Karibu nainde ase DPN TV. Mbuya manasi balimo kona gutubwatia kona twachagite channel yenye. Na bona natokona gusuka ngora. Oyo dara subscribe ase YouTube DPN TV na Australia to live. No nyena Facebook no to live. Lero tetu kukwanira ga topic ya keiga sijidaka chinke. Chisukuru chiabungirwe unabona abaibori ababale ebichane ebike igokonyora batometa abana babo sagale ngaye mwane nyaruka gendo babo mino orabuterororo relationship iliyo muibori no mwana yabe distance kobwa una monto kwaganetie ekero mwana arure skuru ndagete toigwe aba kwani babere batatu ingi bagototebia batosemie na oranyore babwata mauni mangago kubwari mbwate ntagete tobaigwe tochakire oi mutangani okorokwa Sawadi oyo alijinse chia Nakuru toiguna kie abangita abana bae kogera bachireka. Yes. Ke babo ngwete bono murobe noro itu abwate bwa abana. Nabongi wete bujanga abana mbarange nasole. Abana barega igaba ko tumuka pole pole no konya kolera tu ngora. Buya sana. Ona to konya korra bia. Murobe noro itu abwate chinsa meji chiabo na mambiaga. Toko bora ninga chisukuru gachia siekirwe. Abana bachire kabuna abungi wete bagona kubuga abwe me. Ayabuno moiboli. Nkento ki kwarorire gechenjiti sa abana aba gosena giora oraba handle abana aba gosota eto batomase anti yabo nayo rantebi ngekio bangite muiboli wono kero kende yero yego takera kero mwana rule skuru kuabera nere njira abana bago chibabwata chitali chingiya gose chingiya lakini wone kero kuabera no mwana Aliola manyenga omwana oyo igachenjiri ingigo seaka nonyekero kumutuma ingakinero konyoro gwatumira omwana ochenjia bona nalio koligenga omwana oyo unango mutuma era unge ya minire bigoti kidogo ale kwara morenge igo mwana yasinara rusiye tabie bona de kerota te komogorora nalio konyora soko okogorora omwana oyo nande ngobolie genteke moiga mna kwaro che munyaruko iyo manene wachete chimbwa njira oro cha twalire chinga okobwariria achiete sukuru abana ngo bale sana esengenjo tori komanya ekera gocha iga gocha ninjira yae wanyora gusabise te obo bisimbura gocho bisaime yae wanyora eitakera ari sukuru mangana nara kwetera Mwige ndege tangani umwana ugo mwise kota kere komo koro era fiki yage monene. Naliara gotebi kikegendererete. Bo naliyo konyorango busani buli mure nera amo. Nikaro otabo kokwa nalingana gete. Konyora bisete litari kororokana. Naliora manyo umwana ugo ngayako na sagucha. Tali Wono manyete kero okoro umwana musani ugo. Umwana ugo ekero komo koro musani ugo naliara manyobo bisibwaye. Kabisa. Lakini otabe tiangeno umwana ugo bonto kumanya bobisi. Wono nainde kendo kende ngelingana ki nje mwana no chire. Oso ndo morigereria gali umwana oyo chire. Omobekere pagi nainde ireko omotomira asengina koro. Aina ramagoso abaibuli babona togokora bagoteba ngana ki tigamoto mase ngina koro aende kwegeri gwege koro achikwegeri gunga ki bintu byale bono gabu no togokora magoso esengenjo turabera na mwana oyo umubeke karibu na sole umanyenga ya magosare eitana bwate mechando kurwe sukuru eitanyomba igana bwate mechando yae lakini ago teberi ngo mwana rasimo bere nere
elindo manye emechando yaye nere nare ga orikire ngana ki iratoka inche nabari gete iratoka nganje no moibori timbo atibaga chingake chingo gende gasi ngoboka maambia asenda atigo mwana onare save da sengina koro osase musubati ominto omwana oye nabata kirari gichinza kobera nere tabaza gotanga takonyora ibaga yugukwana no mwana oye gose kobera no mwana oye oikari gichinza buno moibori na lyara manyo mwana oye asagusire ekina kikiagarira abana bange basirire babono iga esenge njokonyora gwatebire okumwiro babo mwabo takoba bunaye urasoma umwana obo abo gwakwanire kene abo gwakwanire kene kogera bono umwana oyo no mucho korobe yes na kora kende gionsi agotebo yo no mucho koro lakini kerari no muibuli agote atata karororo kagukwana igongo kira ngako musa no nyama ngana ali atakira gokora oira na maega ngendo kiura ise gotebi bono abana bali bachire kuruchi skuru bali bamanyete koigwerugerie kegusi omaeta abana abange ba ruga yeke gusi mbali koigwa igago cheke Swahili kioka korubandi bakabagorora nintu abaiboli tu asiriri abana baito yero ndoriko boro kichimbu chiri chingiye tu akinete nacho siku hizo mato moiboli wako mwana ne shida lakini igechekiranya bakotu ari kiranya nyombo ko muchabitike keigo lakini bono igekero mwana gosiro ko muruka mamu njugocha na mamu njuo pole wakole raiga iri karoma te kwa gatebigwa maiga atatongo koreta jena manyite maiga atatone ndage enjala enjara nere yare ko to monto enjara nege sunde enjara nege ogocho otinge to mopiro ro mochabu ore bobe bono no etenege sunde ngero na kere kikego koreta nyumba wasuka guika gesieri ero wataka kosoara lakini wasinywa wana ga bweka gwakwana aye yana gotena ndege ntokende asa bible bali bakale au batolendete buna bayibana bakale abatolendete nonyekere gwakorire ligoso taliko gotebya chinsa chiria nande igale go kwendagira kweiguta bona lyago kunyolinga nkunyora chinsa getena akorangeria kwanga bono nago chabiti kama etengo igoti olendi lakini bona abaibuli basi kuisi umwana igagwa koro igo bono mba asidare bibilia getego kwana ngise kunyora ile Proverbs 13 Proverbs 13 eso someke bungo gya 24 igo gego tebanga asege songe tena he who spares the rod hates his son igom ekere kiarigetwe ngoyo gotigekiranya tagwaka mwana oye igamwangete omwana oye lakini oyo mwanjete igako moye discipline wono ayo mwana ongalenga kwa moye discipline amwako oyo omwana jeteti kukungaina igo morigerenetie omwana yo omaete ngaki abone kana nde serikali yatebire bono no goito omwana tari ugo omwana ogoira koti bono mwana ogo imokia koira koti agote itimbwatera itio taitwa mbia bona abo ase chirights chi abana ndo choto kwanere gepindi kende rera nene bono tware gukwanira nga omwana orure sukuru ochirenka chimbwa nchirororo agocha nachio arusiri sabana bande ngaki okobanere nobwate chinsa okobanere omwerese bintu bitakire gose igo kwa motomase musubati omino na riri gwateba ngaye mbia obera no mwana nekene omwana kero berta no mwana ogo nali ura manyeta bia ye a change
nalio manyo mwana olero ngale kumukwanira ongonchorera maiso ndero mwana ngomukwanira ominyoka gocha yero esengenjo omwana utabereti no mwana gonga yugocha kumumanyira ngokorira magoso yugocha kumanyira etabinera abisire gocha sore labda amangana nare bagukwana bale klasi me bale sukuru yero bono kago ikanyomba lero chenchi bono mono mwana muiseke gwikobera monere erinde naliro amanyeta biyaye mondrara abo taito gosoira ini nere mo bamo tiga toigwango gose na soira ini yi ni morigi bweka kando egere nera to semi ngakito gukwana bono igaso bwengenta getengo tige egero gendo bwateke bagokende chinse chiabona mambia natebira ngambia mona soko ngali bageri gali abono igabono chize ne chiamambia omanye tebone gasi abere nyinge mpaka bandondo niko chitwa manya chinsa ogwacha bono mambi gwacha gutimogorare bono natebire ngambia mono ero nakera saba tegereri baito bonsi bagusiase babeta igotoko bateinga abana babona go bakobera na barabwo una baiboli nali baramanyeta byabo utabere tino mwana ogotoko manyeta byaye biya sana biya mona soka bana indwa se chidaka chinge ndage to inquiry mabaga a second ya moiga okwani abantu bamino kuchigusia bu ondera bora nyoro kare gusi mutana komerana abarutira maiga abo bakwani asembe abo na bakoiba biamona soko ngali bagatiga ngwanie omongino minto okoroku Sabina Peter iyongo mokwani alia asalenga alia nyacheki isena secondary dio moro BH iyongo mokwani anyorega kobere mambia bono atwale emambia ngia biamono tigana ende ngwani oyo minto tebiti mubro minto monene tebiti oyo ralikeroka ero ole sukuru tebiti no igwete gurukeroka abo iyongo mokwani asare nera agenderere se mambia ya bono abu ateke bagota basa kugetiga bia sana naenda manyenga abana na Bible bakolinda tali abairi mbiamona sa maoni ya maya sana ngagereto morigereria onyorero gasemia kuru asore naende semia abana chimbu chingia mbiamono twara litu korigia nae wewe mbiamono santi biamono oyare kuru kwa Zawadi koruji semo chia Nakuru naenda keigoto kwenda se break twira nase jidaka chinsi nini tukwane no yomo karibu nainda se DBN TV aiga tukona kwanira mangana tukona kuyaereri ngora ekeronga abana barure sukuru bachire chinka nkendo kibogwenda gokorerwa muna into abaiboli igotoka babisi tutari ko atendi abana gosabada otoko batoma sagale asemechi bachikora amenya chisukuru chiko bacha boyichi besa bande sukuru tigango yo mato ererie oina nyorere kuruji nsemo chia Kisumu City tima idio sena twaribaga chinse chia bono mambia nera tutebia nenga abana nya barure school no ari nabuo gose babekire nere emechi gweta
ngaki bwakire bana mambia Ukie pese. ngaki Kisumu etegerete ndo cha kwandikira na Kisumu gotoka Kisumu bia. Ando tayo. Kwana bono kabisa nalia enseko igubuya ngana na kwabokire. Bono niwete mu adarora abu. Nabo keso toligereti do kwana live ase Facebook Nawombaro tumna moko kwana abu bya kabisa abana ono chiskuru mbara kyafungiru. Yero. Bona abayibolinto kwana tokuika abana abayiganye. Abana n'abaito ntutwana harata bayirya batokonye gari ese chiskuru. Ana taraba tumiro chaisika na into tuwena tukubwatirora batarata abalimu ase bakoire ase baikeire ngai na into tubwatirora. No abana baige karba rule ase chiskuru. Anene una into abibolinto bwana takorigereri chimbwa cyabo. Lengana buna kwa mwairira tyo mwalimu na kalengana muno mwalimu akumwira neiri echenjinero roro gositeyo. One kero kwanyolire nge echenjinero roro aso mwana oyo iga goikorigereri nge echenji yene kumwa. Anja gosine kumutagura. Ekero kwanyolire ngura way forward nabo kumanyanga kyo kuhandura omwana oyo iga. Kwa na into abibuli togwera ndakaba basani babana bayiga mono egere ekero kubuli omwana gento. Onyara kabaga okomeresa indite sengenjo oise kabo mu bisa takote bumaini gende kiteta. Ane kero kwa beire umusani oye iga kwerera buya mono kubwa ekero mu bisoye. Asinara bugwa kwananga ekero mwana achire gokoria linga omwalimu na makonye tenjera chinde chimbwa chiri akobiri goru school. Ekero mwana egera gocha school ali akabara abana kabare na abana bande chimbwa njiro aboka bakobunsana. Chiro chingo chiorore ekero mwana oyi achire. Abuno nalengi gocha kabisa. No bona ukoranga utagete gatagete kontanganira. Inagora rebirengere bya nga ibirengere tiguchi. Bono. Anaba. Asenga ki gabona gatore. Macheti kubwa nga chikwende tabyanjiri cyangire go korote cyase chiskuru. Bana bangere wefunza boka abanyene amangana ya igayo buwanjani bumu saja saja. Go mukungwa so mukungu. Imba bakwegerania kwetera n'ibintu bakora ki TikTok online. Wano TikTok ye byasaliri abana bono John n'ekimono kimitoko kitwa abana mwanto abayiboli. Prigere libintu bakebinde bya musali umutu. Wano ebintu binebi byabasaliri bono bayiranira ali ese chiskure karabaga kalega ali mono mune karabaga kalega ali ase geometry. Bakwegera n'ebintu bitako bakwanya sama soma abo ali bagosoma wase class ni. Ngobono karato kolikira limne ndo abibuli karabana bayiga bakira senga. Eto bwana takoligera limono kabisa tumanyenga embwa ngai yachakire. Ne school ali kusinis bayiga se karabatirengaga. Egere tuwa manyasi togo discipline liyo mwana ekero kumwa discipline kwa manyanga nasi betoko mubwatira. Ige discipline era allowed ikwa omwana. Omwana goikaye gwe discipline yesengenjiro nyambi bideni gego tebanga utati omwana ekeboko ayabona kwa mugose. Iyo to mwanjeti. Ononye bibilia ke goteba nga toli no mwana ekeboko ayenimo utagete kugosera umwana okumuline keboko asengenjo anye bibilia ate birenga toba ekeboko na kikeranya ka bage kubarungi. Serikali ndite kane tiero.
Bono serikali nechekane serikali bono mangane bwate na mange toise kong'anga ne serikali tokubwate na tokonyaranga twasalije abana bayo. Ngabona kuikanayo muibuli munayo muibuli koigweta uchungu asere pase ukoyekera kwa nyarumano oyo uiko amatunda maya na ndaru ase enda yawo. Ani kuda matunda maya uikoigeli omwana oyo igachimbwa kunyaka baka ukina amobo nyasaye. Akadumto biko kokia mwanya bantu tabasa kuposanya asagweta abantu banya gotebanga gaki tigaite uyu yaya toba muno mwana unyalebe tigo mwana bakina se jimbo singia none kera gweta amaibuli bande bana gotonera batebanga gaki mwana nale ko bamuno uyu yegende kile sana kera ko iguna omwano akobo mufano muyase kenyoro nga na inu kabebu no mwana onyarebe nando omaye gotoka naki igo bwato mwana abantu arabo gotubeka gisambe kebenga chi tabie chi obwate to basa ko jireta abune chi mwana onyarebe bante basa go toyane basa wanja omwana ogo gisambe kebigo just abana banyarebe right. Ono mbia naye wanje abana bao banyako bakuwe kisambe kia uchasa abana banya nani umuntu agutamanya danga I wish my kids could have like somebody's kids. Bana kero mutakuru kisambe like that iko kuibuye naye kero mwana utanga anga yani mama anje to mwana yuko bakaro I wish na ntitwale ngakaba kunere nabona ntitwale ngakone maina ya kubuya wano enyaroka yawo ngiso kuboli nyaroka yawo enene ngirasire ngayigire okay bana nje nyaroka ya nene mbonere grade 6 ndona arojuwe karanga mapema ya bakuruka na CBC. Oh, wish all the best. Bakunyaruka na kepe no nanje abo enyaruka hano erabu my grade 6 bana go change amobere ngo change ole chimbu ngo change chire iyo bana wikabu ole nde sana obenere egere ebyoma byomobere kera bigo change etoke nganorange komo kanya umwana buno yobone kera go chiko ale grade 6 ebintu nebinga go change ndo bwate adolescence stage tubwata abana begango ikabale bono bachenji piki ata kitapia mwana ata itokorera limna ata gete abu kwa negendo kya mana sana adolescence stage abayiboli mbalenga bagotebya abana babo nga waikire stage ekorwa adolescence na adolescence stage kieye kwana go ikaranza nerense omwerese nga as stage yore neye amabuta mutwe. Okay, this is a topic being read in school. Ekero baikire one stage ingo somo bali even in school. And ekero ngiste nero mwana go chano nyine kero mu karanza go tenga ndo somo go na iga. One ekero mwana koire way forward yani akoire just a crew. Iwo mwana ko nyara libaga lyo kumukwanira kukinya muno kumuresa ngabone ibintu binebyo ebirege wana mwana wote bona muna bona kanyaruka abukane ngacha ekero abakari school bakanda kibad ibintu mbiro bakwe bubikire kubad bakaiwa grade 6 bakaiwa pads bakwe ukurwa se school umwana serikali wone yakinje ibintu sandalita wase abandi babo bayi school. All right. Okay, baikire stage iyo tumeka alafu kero mwana akirengo muburi kwa mana kumpromote na ine ya gukuma wana boka achete ka kontebi mwana muno yo kero na wana nje at that stage na ali kumboli mani yoni na matebi ine ti pamba ya banda banene ono na pero chirendo kamasalia akajigobora na pambas omwana gako wekero pambas
chia kanyogo chabu na nje bone naye kupambasi. Kana nganyora ka mwana kagako ngeta matemwa gonda ngai kwale ko ngaina. Kwale ko owa prove it wrong, ko ba wrong nga to manye. Aga manya kuru bana ngarro ninje mbwata magosa sengenjo tingi getiko moera sanyo binde bire ita. Yes. On that is when bana bongo tenga nanya no mwana wibolete ayebu nayo moiboli. Omwana oyo nabara agotebye gento. Yeah. Yako monya sobuguma bwabo. Nande toko muchaya ngo no mwana makokwa no mwana makeno aye na bakwana. If etokora big example nga David was a very young boy in the Bible, but he used just only one stone to kill Goliath. There is two red who was married with one man in the Bible. The one they didn't have the children. The other one wana watoto. Sasa huyu mwenye hakuwa na watoto alikuwa anaomba Mungu ampatie even a one child to silence this red called no mwana oyo moja egera mukanye. Then way David used one stone to silence Goliath. You see, wana abana bekerwa chire no nyambara bekerwa batebi bintu munento abayiboli. Right. Bwana baranza totegerere kabisa. Otengenjo na bomwana yara gotebye gento. Yagokuru abara gotebye gento ke yani egende kwanye kerekebe nabo komuhereza ngakigende kebwana togokora. Ngabona elibuya muiboli abana bafungire school igwayerere kabisa otete gutuma abana bagenda singina kuro otete gutumira abana nyina muke ona singenja tubati baka okubera nabana baho abaiboli bande ebobwate yani bari chimedi tokoro abaise kaba begas abaise kaba begas muiboli ayo omwana muno kwete school mbama iti mama mwabazanga byaguswanyumba mbama iti atungabazanga byaguswanyumba abana bali na barote school no koli bachi barosete ndage ero ko basi ero ko ba prepare umwagine ero ko likire ano wandira muboli oli okwabo geto basoko kagenda kwanyoro mwana ukina ne chimbwa cyo mukoli bwegas yomukoliega omwana wona bakina bono mwana okitambo akara ikirigero ocho kumukumba ko kurugoro gali umwikere sutayede kumwikera bona nalikuwa daltinga gete tokwana nere ochire to ochire to komunyore bono nabangwete ngwerere bikolera ga bita gete koragira chizo jabo mwede kumwale bikolera mugaso botuka bogete bona mambira lyo ochio yo obokire bona mambia bona mambi bona abogetere ata gitege ndabe kimon ara bona ara igaso bwenge ngakikwara gotebia abaligere nara origire nganaki ere tabuati sa igagosoka saa 11 gochigasi igagosoka saa 11 gochigasi oira na chinsa isato cha mogorobe kera abana bararire okay ndori bote banga biboli ndakota bagenda kigasi kira kiko bagenda sengenje toro kibono linde abakonyora kuru bitoki abana bayiga banyora indagera banyora na masomo abo atubono njegento nami ngote bya biboli mbaba masomo yani gasite musiba mono mbakayi babana bayi find time for your children awende ko ngati ako bana baye ako chesa na parabo akole kwenda baeresa baorokera linki kibwenete bakole kwanya kotebyo umwana n'umunyenga umwana naboko mutayino nekeramu ara mukade young age abukubata n'kwambe kwa mutayi kwanyure cyaye wataye kwambe ikya kwanyure cyaye kore osibi
Haya, usichisogisi chako begete osibi. Koraiga. Kwa oigira mapema gukora igasi. Kwa mwegeri mapema na kumanya gukora igasi. Okay, nande nsemende naringe gochigo kwanira nyuma chiza kitarate gutekera. Nigo yendagira teko abana baito. Nigende naringe kwateba. Ero. Muna into abibori. Chindagira tubonete ko abana baito. Chindagira. Ono ni ngwanira kese chindagira chitokorosi. Nabora naleti abana baige chai bwate sukari. Uranye naleti chinyeni kweka chikarangu na mabuta chibe kwenyanye getungu biyaiga. Kabisa jitio kabiya. Mama etenga minto ndoko linyeni chitabwatie nyama. Usamba kuna karena tabiri mama ngolere chipsi lazima ngolere ebintu byo bono petty things like that. Yeah. Ndurgo sabiranga rende nga makweli lakini rende makweli arnaro. Noyo igabone taoro kibu obo yani ororo no kongu. Kwara rosi dinde chai yuta bwate sukari bono rende wate anto bwate sukari lero chai rende kwale 3 meses. Tali tumba kabisa. Teke sukari. Naba igango nyubali. Mugati ngarasima wana mugati wakupurupande wakupinati wakuboke. Mugati tibora bora limonande baranywe cyayi utabwate no mugati uyusirinda. Banyaro mwana we tiniranze kabisa kulira tindi ko cyayi utabwate mandazi tindi ko cyayi utabwate mugati we tinira kulira. Ono mwana we yekara kucha kwego muntu mwa murende gositutebe bono muburi ururaso butiko kwense iko mwana unika kuchandika mono ande bono saita kwatyo murende ono asengenje bintu biriko munaleti oyo taliere ngina taliere stawo ta kumwabinte kuika amwa mateso bono nabora nyo kubona na mandazi kweli abana bae bari era abayiba bakore kwende barabata ukanyugo right. Ane sengenjo umuntu igate kwegeli umwana we buri mabonde bwensi echaye nyite kwa buskali na bakonyi onenero ngori na bakonyi keregendo ono nae guga binte bitaliko chandika mwana we ono badanga nali njeka gijende koleki etiche wenya kapaga kuragira pia tatika bone kara kwegeli abane binte bibitoto ebinte byo bigo tibya bachanda seke aso mubwabo ekera baikire myaka eriyo jigoro jeto orura so bweko bwense kai kwa tutebiria mangana maya sana na ndete tutokoligieri tukerimo igase studio no chana ne studio egera otosemie anene ngaki chindagera togochibanga nabagi wetu no gwata baseme ase ndagira egera to nyare koererania to semanie na intwe mwanya getinge muna rero twabwate moroberi bwa abana nabana bale chinyomba twasemirie onde bantu babiri batatu iga bamanyire igo ekero kwanyora ng'ano bwate gento taite ko share noyo mino kamokonya mbuya ogekwane una gwa kwandira mangana mayayiga otogotebi mbuya mono tokukuganiriri tukorigia saguri twabwate gepindi gechiteka chinke na nde tokorigie tukorinde yero na rende na bere igo abana barabo tukane ko baikanye kabisa ndo abana baito ni ndo sali abana baito twanya katamu mwana usalike kwekero kwate buya kwanyora ngo mwana bakolde kwa musali yero uya sana ntokorigie na nde tokuganiriri tukorigia tukwane na inde mbeo kana kurigereria abuna tando tukwana na bande aya moigure bono abarigereri bari batorigereri mwensi p asensemo ya Facebook na YouTube ase channel yenya ya DPN TV onye tora follow na bogo follow on Facebook onye tora subscribe na bogo subscribe on YouTube channel
elinde tonyare kuna kosemania ase amang'ana aria make make tobwate onde nabagosemia nabo oranyore inche timanyeti kere gwakwanire korwa abwo nabo tokonyara ng'a twasemaniri. Onye gotagete gokwana naintwe ase ensemo ye simi direct nabo okorigeria namba echire nse abwo ototomere ase message WhatsApp egere next time naye tokobeka ase embeo orue amaoni ao ase egepindi eke egochi gocha next. Tiga mbaganerie rituko rigiya ase mambia bono taumerane naende mambia ase egepindi kende. Mbuya mono, Nyasaye oiye.